Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, ntawm no yog Txawj Kaum Yaj nyob rau lub zos Fib Khum ib tug me nyuam nyuj raj. Tus me nyuam nyuj no kub ti thiab zoo nkauj kawg nkaus li na. Tus me nyuam nyuj no ob lub txiv qe qaum saum kub twb tsis tau hle na. Nws yog ib tug me nyuam nyuj kub yeej tsis tshua ntev pes tsawg thiab, tab sis yog nto nto nyuj los tab tom zoo zoo nrau xwb ntag na. Yog ho kub khov khov lawm ntag. Yog ib tug me nyuam nyuj nyiam nrau kawg nkaus thiab, tab sis mas kuj tsis tau txawj kub pes tsawg. Yog ib tug me nyuam nyuj nyuam qhuav xyaum nrau nyuam qhuav nrau ib ob zaug no xwb na, tab sis yeej puv zoo nkauj dog dig lawm thiab. Kab hais tias txij no pais tej zaum yeej yuav nrau mus rau peb sawv daws tau saib xwb na. Yog leej twg nyiam no, kav tsij tuaj noog thiab nrhiav tau na, nyob rau ntawm lub zos Fib Khum sab Phab Kheb no na. Rog kawg yom. Lub txiv qe qaum no twb tau plis los. Nim no cas poob rau, nim no yog nim tod nrau tsis lab, nim tod tsis haj. Nim no cas nrau, kab tias nrau nyaj yog ib pliag ho yog cug ntev mas yog tod tsis haj. Plab loj thiab, koj cia muab ob qho no hlais kiag kom ncaj no pem me quav thiab. Cov no ces plab quav ces nchuav ces tau tib hnab dawb.